to ele nei fiapi. After for ile tu ele fa malo longa. Ya nei se for ile ola male malos. Ya o tato ia mai ele. Ya fiafi o le asolona luo masina lon fa o nei tu sanga. Ya ole bi inga le tu mau ya te ia. Malona lofa malona ngalelei. Tau nui nai fo I tofi matute ia ua tofi mavala wina ai le atua ia ua lava Iesu Keriso malona malo ala te ina se talo tatou te talo ia ona tatou amata ai le atusa ma le tatou 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚡 kala mai le mamalu le langi le mamalu o Iova alia fo I le vani monimo ngā luenga au aolofa e moli mafoi le atua le foafoanga I lo lava le lei ma lo matangofie a o lo paia ma lo mamalu e le mawhai o na whaoa e se tas aftai lau whamalolonga aftai lau taitainga aftai foi lau pui no whai o na matou mauai nei e fiaf matou sile whai ma lo watunu le aingo le whaantotua po le aingo Keriso ia tu sai ma le nei au nanga tama bala au nganga po ia lau fa unga le me fai ngā nuenga ia sili ai fa unga fa longo lau fa nau avia lava lau upo se toi fangu se toi fa manatu e fa pena foina ta oso ai o mātou tangata fa tali mo oe malo malo mo oe lava ma au fa munianga tama ia e pei ona tala mai au a fionga. Tō mau ia te oe le viingona o Iesu. Amene, amene. Ia I le suafa manu malo Iesu Keriso. Ia o te ofo lofa mpatalo patuai Samoa. Le lava se mai panoa nei lulangi o le lo e maua mai ele nei au aunanga. Ia ale Global Kingdom TV channel. Ia ilana 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑 o le Manai o le Manava o ngā luenga ia e whaatalo whaatu ia te oe le nei e fiapi whaatalo whaatu fo I le aingo Keriso whaatalo whaatu fo I le aingo le whaatu atua amen whaatalo whaatu fo I le lau o le tala le lei I ona tūlanga whaalupe ina ia malo fo I le soifua malo le langi e maa na lo foi tau ata I mo ia molona malo ya ele whangaluinga ia tatou sponsors ia ile la tau foi pito la au ia olo whapena o na tatou nuti mea fantasiai ia awalama le atua malona malo amen whatalo whatu fo yuso matu whawhine ia le aingo Keriso o lo umafuta mai lungo le tatou 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚝 ia whaatai lau komeni, whaatai talo, ia o le tātou ngā luenga e whai fantasi, ia awa ia malona malo, whaatalo whaatufo I le sunga I whaatengainga, ia pureta, mal whalitua ia saura, mal nofoalo, ia mai se foi le au whai ngā luenga I au kilani, ia li iele atua o tātou whailoa I fiafia, I le nei a fiafi, whaatalo whaatufo I nei o mātua whaleanganga, mai se foi nei matua malolo malo ia pasta apele masio matu tina ia pele le fonti apele a tai le lua talo fa tai foi le lua tapua inga ia ale tapua inga mau foi le carpenter's house ia 𝚟𝚒𝚍𝚎 ia ilana au na malfaltua ma pa ia maulunga o le kalesia ia alo au nai le uso ia soalo yo sua telea ia e pei o na mātou ngā lulue ai I le nei tū o ngā luenga. Amen. Ia mi I ai le li. O le tātou tusi whaitau ia o le nāwe lunga o le screen le tātou tusi whaitau ia o le lua le kolnito mta upo sfululua ia a o lona whai upo e fitu e o le whai upo e sfulu ia o le taimi ua Manava ngā luenga e fo inisi ua fou po wanga yatu ngā luenga o le afiafi ia o le tualalo lava al 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚝 ia whai mahalia e lo sa ina ia taunu manuia i o tau tātou ainga ia ona sa whia ngai whia au mga luenga
ia e mai se fo'i o le whanau sa pe ngai I aonga ia whailoa fo'i manai matua ia sa whapena ona tap o ia le tātou wal whaiva fe au mana ngā ringa o le nei aso. Amen. Ia whātau nuina ma le manuia le whai ngā malanga. Whai fo'i whea ngai fe au ngā ringa o le nei afiafi. Ia hanga le le atu le atua ia ilana pui ngā malana leo leonga. Amen. O le lua le konito mta au pe sfulua o na whai upe fito e o le whai upe spulu. Ia lela u whai tawina ia tātou te whaasoa I le nei afiafi. Amen. Ina nei whaamawalunga au I le sili ese o mea na whaani mai. Sa tuina mai ia te au le mea matui I le tino. O le angelu a Satani e tui mai ia te au ina nei o whaamawalunga. Na o ai o I whaatonu atu I le ali ona o le mea ina I alu ese ia te au. Ona whaapea mai lea o ia te au. O lo nei alofa tūnoa e lava le so soani ia te oe. Awa o le vai e wha ato inai lo mana. O lea ua tele ai lava lo fia I le mita I mea ua o vai ai. Ina ia tū mau I o ulunga le mana o keriso. O lea o te fia ai I mea e vai ai. O le whaaleanga mai, e maalaia, o le anga tele mai, o le atu vale ona o keriso. A wape a o vai ona o malosi ai lea. Ia whamnia mai lea tua tusa ma le whaitawina o lana fionga. Ia foi pea ma tu mau ia te ia. A lona vi inga e whamabau. O le Manai o le Manava o ngā wenga. Ia e whaapuina o le alofa tū noa I lunga o le atu vale. O le alofa tū noa I lunga o le atu vale. E iei le mauma le talitonunga e tofo ina. Lo atu vale ma lo atu vale. E teimi e whaatupua I le atu vale ia te oe ma. E tofo ai pe whaape I lo whaatuatua. Pe whape I lo talitonunga I lo watua. Amen. O ila me whaatupu inai e le atu vale o tātou loto mo tātou mapo pau. Ai sei tofo ai tā ua. Pe whape I lo talitonunga I lo watua. Ia pe whape I lo whaatuatua I le atua. Ia pe whape I fo I le mawalunga o lo walofa I lo watua. Amen. Ole le lamba o le whaasoa. Amen. Nisi o teimi e tofo ai fo I tā ua. Tofo ai tā ua. O le ale to e ngā popole o iei pole malo pole. O le ale to e ngā atu vale e o iei lo atu vale malo atu vale. Amen. E tofo ai fo I lo tā whaatuatua. Amen. Le ale mawalunga o lo whaatuatua pe ale lava lau whaasoa I lea teimi ma lea teimi. Amen. E niso teimi e oso mai ei le fili ma whaa. Whanau mai ei le leita. Pe a o ina le lava le whaasoa. Pa oso mai ei ia mea tau o whinaunga. Amen. Ona wale lava le whaasoa. Ai tātou tele o malama ma tātou loa. Se tofo ai I tā ua. Pe whape I lo walofa I lo watua. Ia pe whape I fo lo walofa I lau tautonga. Pe ao ina le lava le whaasoa. Pe whape I fo I ona e alofa I lau whanau. Pe a whai wa le lava le whaasoa. Amen. E iei kone taimi e tofo ina ai I tā ua. Ona o le tā monga ua mamafa. Kala noi o tā tiu te whai, o tā ngā nuenga whai. E ri teime ua mamafa le tā ngā lue whapea mai lea.
ne ia te tau no malolo tofo mai oe po le ale malosi o lo fatuatua o le ale malosi o lo loto e te tau aveina ai le galuega ia auā ia malona malo. Amen. E foli taime o mai ai ua faaleagaina lou tamaoaiga faaleagaina lou tamaliʻiga. Amen. E foi taime o mai ai ua faapena ona faatamaia. Amen. Tatou te matamata i le tala ia iopu. Aleluia. Saua le fili ina ua faatanga i le atua Satani. Saua matua faaumatia lona tamaoaiga. Faaumatia si ana whanau. Faaumatia lona ola malolo ina. Amen. Ai whamai le tala atus pa ia e le ianga salaio na tofo mai opu pe pape i lona loto fatuatua i le atua. Tofo mai opu pe pape i lona loto ono sai i le atua. Amen. E matau tia tofonga sa o ia yopu. Ai whamai le tala atus pa ia e le ianga salaio. O foi na ame mea oma whamai opu no o sawa le lava o te toe fo ia le lava e lei anga salaio o le pifa penasi a tatou whaasoa i le neia fiapi e pei o na tala mai ai le lua konito le spuma le lua. Amen. E itai me whatanga i le atua lana whanau e ui tofonga. Hallelujah. Amen. I le tio ala whai mai a koko. Amu ia i la tau o e whao sosoina. Awa a umo na tofo ina. E maua i tātou le pale o le ola. So iei teime tofo ai i tā ua. E fo i teime e tamau a inga ai i tā ua na tofo lea pe tāte i loa na alulofa. Amen. E fo i teime tu ai i tātou e le atua. Ai tofo mai pe whape i le tā react, pe whape i o tā loto, pe whape i lo tā whatuatua, pe whape i lo tātou talitanu. Amen. O awala e tofo mai ai le atua, ina ia ona sila fia ma ona iloa, lona le malosi o lona tali, le malosi o lona fine, le malosi o le whatuatua, le malosi o le talitanunga, le malosi o lona lofa i lona atua e pei ona umaia leola mali malosi ai maise lana wha malolo. Amen. A whai e whatanga i le atua i tātou e whaui i tofonga o le olanga. E le whapea ina i wha umatia ai oe wha umatia ia. E le papea ina ia whasio tia ai, oe se i tulo whasio tia ia. E le papea ina ia whaaleanga ina ai, oe whaaleanga ina ia. Amen. Ai ole pesoa soani e sila fia ai, i tū mai o i tātou. Ma be ai tū mai lea. O se a oa onga, o se whaamanatu, o se toe whangu, o se toe ti mata ai o lau upenga, ma toe a fua ai se tae au, ma tā liliu sa, ma tā toe liliu a, ma a mata i le tā mawhitanga mo le tātou atua. Wha mausali ai le tātou a whātua, wha mausali ai le tātou talitononga i le tātou atua, o a mea e o mai o leo langa lei, ia e manatua o lo soifua lo atua mo le tātou atua, o ia e pesoa soani mai. E pe e whapena se tātou baba i atu, e tusa ma le mea wo le tūlanga wo o i apostolo. Hallelujah. Sai ai le apostolo Paulo, se mea matui i le tino, na mafu ai o na vai tele o ia, ai whapetai na whaamalosia ai o ia,
e whaaonga le alofa tū noa o le atua. Pe ona ieli tātou whaasoa i nia fiafi o le alofa tū noa i lunga o le atua tuwale. A tātou atu vale ia e manatua ma o manatua o lo o iai le alofa tū noa o le atua e fesoa soani i lo watu vale ma lo watu vale. A e mawhatia, a e polonga, a e le tangolima, a le lama lau whasoa ma lau whasoa. Ia e manatua o lo walofa, o le alofa tū noa lo watua, o lo o ilunga ia whaapita uli. Amen. E fesoa soani mai ia te oe ma. Le te ofa mai ta mita e ui lama ina o sabali ilunga o le manu o le ata o le oti. Ai o te le fefea i se me tasi. Awa, o lo fatasi ma Yehova le tupu o Israelu po tanita. Amen. Telefo iau au na le atua o lo tala mai le tuspa ia. Teime tofo ai. Aleluia. Mai foi na tofo o whalongo a Mose. Pe ia ioma alu e fetalai i le papa. Amen. Ai ua whalongo ua ita i tangata. Amen. Ala tu lo le fetalai i le papa. Ai sasa le papa. E teime tofo mai e ta ua pe whape i ta ua i teimi i tū tātou te pangati ai pe vai ai pe o mai ai le ita. E mawhai ona tā iloa ma tā silafia. Ona whaauta lelei le tā whautautanga. Ma le tō wha. Amen. I teime o mai ai le tō tā mai ma le ita. Amen. Dango mea e whaapongai mai le tia apolo malana au. Ina ia whaato ila loina ai. Lo tangata au auna, mo lo tangata au auna. Lo tangata tā puai i le atua. Lo tangata whaatalitali i le atua. Ia o lo tangata foi o lo whapena o na e ngalue i le atua malona malo. Amen. O le whaafsili la le whātou mai le neimia fiafi. O a mea matui no o i le tino le apostolo ua mafuai o na tofo ina lona atu bani. Aleluia. E te mata i le whai upo e fitu. Whai mai, o le mea na whaali mai nei i o whaamawalunga. O lo tala noa ina nei whaamawalunga ia le apostolo. I le whaalinga na mai ia te ia. Amen. Tasi leo o le mea matui lea wo mai ia te ia. Ona wailoa e Paulo e peo na tala mai ai le lua konito le sfulma le lua. Pai upo e lufu tolu e o tolu se fulu. Amen. O ile ai pai upo mua e o le pai upo e wha. Lua konito sfulu lua pai upo mua e o le wha. O le whaalinga na o mai ia Paulo. Amen. Ai tofo e loa ia le apostolo. Pe whape i lona controllinga ia po lana whaafoefoeina o le whaalinga lea wa mai ia teia. Po le mea wa mita ia le apostolo ono lea wa mai ia teia le whaalinga. Amen. Po le mea wa tupu ai lona whaamawalunga ina ua o mai le whaalinga. O le mea la lenga fefe iai Paulo. Tupu ai lona atu vale. Amen. Leanga lea ua sau le fili. E tofo le tūlanga lea e winga le whaalinga lea ua mai ia teia. Pa mai lea le whai upu lea le mata upu lea sfurulua i le amatanga o le tātou tusi whaitau. Ai le te tau ona o mita. A o le a o atula upu i meana ba aia ma whaalinga mai lea ni. Wa o loa le testanga tau keriso. Wa tasi le sefulu ma le whao tau sanga. Talu ona sengia o ia i le langi tua tolu.
o te le iloa pe na i le tino, o te le iloa pe le i le tino, ua sila fia le atua. Wa o iloa fo i le nā tangata, o te le iloa pe na i le tino o ia, pe le i le tino, ua sila fia le atua. Na sengia o ia e parataiso, mana whaalongo i upo e le matau taua, e le tatau fo i istangata o na tautala iai. Amen. Wa o wa sabali bali wa o maile whaalinga i le apostolo. Ma ua sabali bali ai le apostolo i le parataiso o le atua. Amen. O le tofonga lea na ave ia luspelo. Ina uai totonu o le paia ma le mamalu o e tena. Le tala noa mai ai le. Amen. Eskelu e lufuru vanu fai upas furman tonu fai upas suma eor fai upas furman fa. Hallelujah. Ina wasia mai e luspelo e tena o le fatoanga le atua. E leo e tena lea sa iai antak ma eva. Ai fa mai ole e tena lea tua lea ta ua mai oile. E skirwel. E lo folua. Lo folvanu fai pa sum tolu ma sum al fa. Ai fai tau iai. Nai mata lea ile proud. Lea ngao o ile tangata lea o luspelo. Ile mata atu ile fatoanga le e tena. O le mea sailo na fina ngalo. This is my kingdom. O la ufai ngā malo lea. O lo malo lea. Amen. Na mata ile pa ia. Ma le mamalu o le atua. Lea la ua oia ile apostolo ile parataiso. Lea fai mai aila na tala. O te le malama pe o te iloa foi. Le tangata lea na uvaba iai le parataiso. Pe sai le tino pe le ai. Amen. Langa ele i tala noa ia Paulo ma o Saulo le taimi lea ele isuia ia Paulo. Ia Yesu Keriso. Amen. Matauia fatoa bala awina ia Paulo o Saulo. Ia ina ua malanga i o ile ala i sao i tamaseko e fasiotia le au keusiano. Amen. O le tino ele i ngā lulue pe whewai ia pe masani foi ia Paulo ia Yesu Keriso. Ia lai pai mai ai. I le pa ia ma le mamalu sa au iai le parataiso. O te leiloa pe sa i le tino o ia. O te leiloa foi. Pe sa i le tino pe le hai e le matua po ni sa i le mafaufau le apostolo. Amen. Fa mai foi le o ia. Wa ouloa foi le nā tangata. O te leiloa pe na i le tino o ia. Pe le i le tino. Na o le atua na silfi. Pa mai na sengia o ia le parataiso mana whaalongo i upu o e le matau ta ua e le te tau fo i stangata o na tau talai. Mama il parataiso o le foi, le langi tua tolu, o le parataiso o le atua, o le nofoanga o le atua, a le wa ande i ai le apostolo. O le whaalinga la lea, saulole i al ti apolo. Tui loa, se i tofo o pe fa mata o le a oso ni la ngona fa maua lunga o le apostolo. Ina ua iai le parataiso o le atua. Ke i loa taimi o le taimi tātou te, fa pena po i tātou, o le taimi e whaia ina ai i tātou. Amen. I taimi tātou te lea mana i haina i tangata le moa i mea. Ka pena uma le tofonga o le maupoa. Whea ngai le maupoa ma la salo yaso uma. A le tofo lona whaia ina. O lona tamau ainga. Pea lofa, pele ai. Nofo mai ala salo i ol fight store. Mai fam talanga. Amen.
o momoi me po umai lana lao ai e iai lana taifau ona tausangi ai lea pe ai le taifau. Aleluia. O mea le wa le o iai le tausaminga po le mea ai ale ai taifau wa ma ona le taifau. Ona sau lea o le teine whainga Galuega. Wa salu anga ai o le whaitoa le e nofo ai le la salo. Le tofonga o le tamau ainga, le tofonga o le alofa i le mauoa, pe alofa i le tangata mai la sa whai mai o i le whaitoa. Tofo le langona, tofo le mawhauwhaunga, amen. O le apostolo, po le meo le a whaamaualunga le apostolo, ona wa sabali bali i paradiso a le atua. Amen. O a mai oi, te loa a o ina whaeaina oi, I voi teimi o tātou mawalunga li bala awa le atua. Amen. Wa o ina le mawhai, ona whautua ina lo tangata mo tātou tangata ona wa. I am the pastor of the church. Ona le whautua ina lea. Ona wa mawalunga le nofoala wa alala mai. Eila ona o i apostolo. O le matasi leo maenga o le matui lea nga tui ai i tata. Ele tui e oti. Ai se tui pe, se ngangana mai le apostolo. Pe ngangana mai le ngangana lea na iai uspelo. Hallelujah. Wa whaamawalunga lona loto. Amen. Lepa mai ai wa sabali le ngata ina iai le tamaloi oi e tena whatoanga le atua. Aolona la sala iai le afo ia luspelo. Sa iai uma maa. Amen. Maa pe pulafi e ofu ai ia le angelu silia le atua. Amen. Aole lona whaamawalunga lea. Malona o le tūlanga na tofo ai e le atua pe whape i lona tūlanga. O le tofo ina la leo lona whaamawalunga na le i loa ai e luspelo lo la ba ma le atua. Amen. Ifo teime tofo ai tātou le whainga Galuega e o lo lango sua mai ai whawhengainga. Amen. Tātou whawheane lea o au e poto i whawhengainga. O au e loa i sila whia le whawhengainga. O au fwoi sa o lea o ngatuspa ia ai le i anu le whawhengainga i lea o ngatuspa ia. O tofonga ngai whengai ma tātou lea whainga Galuega. O na ale, te i ale au mai i atu le whawhengainga. Ki wa ave lau king. Amen. O fatu le kalesia ua. O no ua. Wa maua le loto mawalunga wa nailoa se mea. Amen. Ai le tā ua e tofo ai i tā ua i tūlanga whapei. Pe whapei lo loto o lo i le atua. Pe whamawalunga lo loto o e maua i le loto mawalanga. O le loto na le ma tofo i le apostolo. Amen. Langa na whamawalunga le loto o Lucifelo na whapena ai o na tongi mai pe tulia mai i lumo le nofo alingi o le atu. Aleluia. Pa meile vaenga lona lua. Le whai upu ale fitu lona vaenga lona lua. O le angelu a satani e tui mai i a tiau. O lo tala noa i le fos malkiman le anga matua. O so whai ai le apostolo. Amen. Ilona manatu malona loto. Hallelujah. Le lopo ipo waita le apo ia Luspelo. Hallelujah. Ono leo sa bali le apostolo le mea lea sa iai. Hallelujah. Mai ia le.
Tabato baba ai ile luot konito fai posuman tasi ese o le fai upue luot konito su tas fai po lupu tolu e o tolu se tolu pa mai fai upa lupu tolu o au na ea ila tau wa keriso amen o te tau tala e peise vale pa mai lea ua siria ua sili i ngā luenga, ua matua tele i sasaina ua tele o na tuina i fale pui pui, ua atu lasi i oti. Sau lole o ngā luenga, ale apostolo sa tenga iei. Ale upu le tau tuli tuli, fai mai o au na ea i la tau o keriso. Ai longa, le ngai sili au. Amen. O le langona lea, e ngā whai mai ai, o le angelu a Satani, is a messenger of Satan. Mama iei le angelu ave fe au a Satani. Hallelujah. Mama ie tui mai i atia. E mata le luar konito le sfutasi te upa lufu tolu e o tose folu. Ai whaiu mai po ai ea ua vai ai le ua tausu ai o te le tingai. A whai e te tau ina ia o mita o te mita i mea o te vai ai. Hallelujah. O lea ua tofo le tūlanga o le proud lea ia le apostolo. A o le tūlanga fo i lea. Sa o ia Lucifelo le tala no mai ai le Isaia e se fulu malefa. A le fai mai ai. O le a o walu i le langi. Ma fa tulo no fuali i siliatu i fetu ale atua. Hallelujah. Ne fai uaia I will da malo e lima. Mate no nofo ma matutusa ma le sili esi. Nela fai mai ai i le ngā luenga apostolo ua silia. E whaftai, amen. Na iai le taimi fai mai ai le apostolo. A o au, o le tangata whanau le au. Ina ua umpa le tofonga le au lona manatu, o lona silafia, o lona loto, pe o le mea ua wha ua lunga lona loto i lo lātou bā ma uso a au na iei pe tenu. Hallelujah. Te loe whapena fōta ua. O se awa onga, o se toe whangu, o se toe wha manatu i a te tāua. Amen. Kali tonu fōi sa tofo ina oi a pai o le fōmeni o ngā luenga sa e pai ngā luenga ai. Amen. E poli teime ua tātou lei loa ai, tātou fōmeni nei o tātou uso a pato a matana whai ngā luenga. Amen. A whai atu li mea whai lea au whai atu ai oso mai. Amen. Te ia fōi o tātou wai atu i pāle mene. Le pato a tō o mai tō te lei loa, o au mātou ua lewa li pāle mene. E le loa le tofo ai, ua sila fia ai e sa moa. Le tuai ngā whaipule, le iei whaipule. E te me, whaatanga i e le atua tūlanga whapea, se i tofo ai i tāua. Amen. A le teimi la tātou te le māta ala, ata lo lea malawhi. Whai upu mai lo lea i ata ita, ona ua le māta ala tai. Praise the Lord. Pa mai lea, o le whai upu le sfurwha, o Isaia le sfurwha, a olona mata upu, a olona whai upu e se fulu male tolu se ol whai upu e sumale wha. O oe fo isa e wha pia ifo i lo roto. Amen. O te alwa e i le langi, o te siitia i lunga lo nofo ali, ia sili fetu o le atua. O te nofo fo i le maunga, o le whaapoto patonga i le tu i matu.
o te alua e ilunga o mea maua le lunga ilunga hae o au. Ma te tutusa ma le sili sili ese. Sau lo le tia apolo. Tofo loa tui lo sto ino o waifo ia, o le apostolo. Amen. Se i tofo pe e o olo na loto i le wha maua lunga lea sa o ia Lucifer. Hallelujah. E te lo oi. E le i o ia i le loto le apostolo. Ale pa mai sama tua o i foa le mai po le mawalalo e o ia i lona loto. Amen. Lea tātou te ilo le ta upu i bainga lona tonu. Pa mai le bainga o lona tonu. Te maua le whai upu e banu. Na o ai oi whaatonu watu i lea li. Ona o lea mea ina ia alu ese ia te au. Ai oi i lea tua ona o le angelu lea le te apolo le faite mai foi ma le apostolo. E le ngata o lo fosi ia, una ina ia. Amen. Ale ala e au ngani i lea tua. Patolu ina ia. Toia ina le mawhai le apostolo. Hallelujah. Ana au ngani i lea tua. Ina ia. Ono lea mea wo mai. O le fosi o ia. Ina ia ngangana mai se upu wha maua luma. Te ia po ina tofore ia yopu. Aele ngangana yopu i se upu e tau lea ngaina ai lona tua. Papena uma le tulanga le wo o le apostolo. Amen. Te tofo pe ngangana mai e wha maua lunga. Lona manatu le la ba. Ma le atua e maise o na usua au na. Hallelujah. Lea lai tau ana wai ina ia ese tau mawhai santani ia po le angelua santani ia Paulo ina ia maua le loto wha maua lunga maua le loto wha 𝚟𝚑𝚎𝚢. Amen. E le ngata ilo la bato mausoa au na yepe telu ma Ioane o le la ba malona atua. Amen. Le tio ala fa mai tātou whasoa, o le alofa tu noa i lunga o le atu wale. Wa atu wale le apostolo, wa le mautonu le apostolo. Amen. Ono wa malosi mai le angelu le asatani tau whai e tu le ia, le una ia, ina ia ngangana mai, tau tala mai. Hallelujah. Le whawhetai ia le apostolo na ia iloa le leilo la ba malona atua. Amen. Ai maise lona tūlanga pe au ina toe uma le whaalinga. Hallelujah. Ona iloa lea le la ba ma Petelu, iloa le la ba ma Ioane, iloa le la ba ma Antelea, iloa le la ba Bartolomayo. Amen. O Filipo le alamba le au so. Langa wha mai Paulo. Oa ole tama whanau le au. Ua tō oa i lalo e Paulo. Ia mai lo lato ba aisea. Ona ua manu malo i le tui le na tui ai e santani. Ole tofo ina o lona loto. Ina ia aua nei, ina ia wha maua lunga. Ai wha mai Paulo, le ai aua nei o wha maua lunga. Hallelujah. O le alofa tu noa i lunga o le atu wali. O le vaenga na lua e te maua i whai upu e iwa. No le ase pesoa soani mo Paulo ina ua atu wale, wa le mautonu, wale mau manatu, ona o le whao songa, ma tofonga, ma le tui lea wa maabea ma mea, ma tui ia Paulo. E leo se mai, le ma tui lea. O le tofonga ma le whao songa, wa matua whea ngai,
ma le apostolo. Le fa mai ai o le mea matui tui I lo tino. Aleluia. O le ase so animo Paulo ina watu atu vale. Ma mai le vaenga mua o le alofa tu noa o le atua wa lava lea. Amen. E fai ma pessoa soani I le apostolo. Aleluia. O le winga le o le tanto fa soa le neia fia. O le alofa tu noa I lunga o le atua tu mai. Pa mai le atua ia le apostolo. Amen. Wa lava lo wa lofa tu noa e fai lea ma pessoa soani I ante oi. O le alofa I le fatua o ia le alofa tu noa o le atua. O le alofa sa tau muli I ante ia I le apostolo. Tali tonu foi o lea wa ma lava ia ngā luenga sa tatou whenga iai. O le alofa lea o le atua sa tau muli I ante oe ma. O le alofa fatino lea o le atua I ante oe ma ulona anga le lei. Amen. Tali tonu sa tatou whale, iei po tatou whale tonu. I le nei aso, whenga I whi au mga ruenga. Amen. Sa sau fo le fili e whatupu lo tatou wita mo lo tatou tōta mai. Aleluia. Tango atu fo I le lanche, leo le lanche le sa e wha moe moe, tango atu ese le lanche sa pai le tina. Whatupu ina ai lea, a oso fo I lea sa tani le ita mo le tōta mai. Aleluia. Ai fa tai le alofa o le ali. Sa iai le alofa tu noa o ke riso I lunga I ante o e tai me oso ma iai le fili e wha na mela. Tai tonu foi a whai malanga I lungo le ala e anga I atu I lo ulawa mo lo maota mo lo fale le nei e fia. Aleluia. Wai lo le leia e satani mana au o oi o le tangata o le atua, oi o le afine o le atua, oi o le atali o le atua. Tau whai a foisa na awala e wha penao na lua fesasi ai lau whai unga I lungo le ala. Amen. Pe wha le tonu ai lau whai unga I lungo le ala. Ai wha tai le alofa tu noa o le atua sa iai lunga I ante oe. Wa le manu malo ai lo tātou atu male. Wa le manu malo ai lo tātou popole vale. Amen. Ono tau mawhai ngā le fili e wha atu vale ma wha pole vale ma wha le mautonu I tā ua. Ai ua lava le alofa tu no ke riso e whai lea mau soani. Aleluia. Kipo nau tā ua. I fo le teimi e tofo ai lau wa ai ma lau wa ai. Fo le teimi e tofo ai lau whalongo ma lau whalongo. Fo le meo le lei lau whalongo. Aleluia. E o foi tā wa ai. E mai ia le tā la yopu. Tōse tā upe tōse furuwa e mua. Ule ua osi lau whea ngai ngā mo mata. Au ai nei o toi mana o pe toi ma ai I sesi tau sala pos tau poupa. Ia pos sesi po ta mata. Amen. Tūlanga ia e oso mai ai tofonga mapea. E tofo ai I tā ua. I le tāru lofa I a tātou tautonga ma tātou whanau. Amen. Pa mai le vaenga lona lua. Mua o le alofa tu noa sa soani le apostolo. Lona lua o le mana o le atua. Ale fa mai awa o le vai. Awa o lo vai. E wha atua I na ai lona mana. O le teimi tātou te vai ai. O le wha ai ngā. O le malosia. Amen. O aua le atua po le anganga pa ia. E matua fio mai e soani I ante oe ma. Teimi tātou te vai ai. Teimi tātou te tō I lano ai. O le ato atoa ngā o le mana o le atua e tūlai mai e fe soani I ante, o e soani I ante. Pa pena uma le apostolo. Aleluia. Ina ua matui le tui ale angelu a santani.
Toe ai ina whaumatia le apostolo. Aleluia. Ai whaafitai sa whaapale pale le alofa tu noa o le atua i le apostolo whaapena foi oema. Lona lua o le wha ina, o le mana, o le malosi, ma le matautia o le atua na fio ane ai ma soani ki lana au na whapena foi oema. Tala noa i le mana, le pule mai le atua, e tuina mai ia te oema ue ma whai ai o na tātou soli ngata ma ākarama. I taimi e tofo ma wha au soina ai i tātou. Amen. O le vaenga lona tolu, o le fia mai le atua. Pa mai o lea ua tele ai lo fia i le mita i mea ua o vai. Ka ngona le vai. Aleluia. A le whaatupuina a le alofa tu noa mai le atua. O le mana po o le malosi mai le atua. Amen. O lea mai wa mea ma malosi. Aleluia. O lea whaia ina wa mea ma manu malo. O lea to i lalo wa mea ma whaia ina. Wa mea lea ma mita mitanga ma whaafia ina o lona loto ma lona mapopau. Ono lea. Ono le soso ni mai o le alofa tu noa o le atua. Ma le malosi po o le mana o Yesu Keriso. E toe whaatu la ina ai lana au auna. Hallelujah. Praise the Lord. O le vaenga lona wha. Pa mai ua whaatu mauina ai o ia. Wa mau ai lana tu ona o le mana o Keriso. Hallelujah. Wa whaatu mauina ai le la whengainga marona atua. Wa whaatu mauina ai lona loto tele i le whaatu atua. Wa whaatu mauina ai lona malosi e whai ai le ngaluenga ale atua. Wa whaatu mauina ai lona poto marona ata mai e whaatonu folawai. Le atina ina o le ngaluenga ale atua. Amen. Di ia le li fa mai o le whaatu mauina o ia ona o le mana o Keriso. Ia o ai sese o le ale malos. O le wafio mai le alofa tu noa o Keriso. Le wasau malona mana malosi e wha malosi ai i tanto. Amen. O le toe whafang, o le toe wha manatu. Alleluia. Manatua le alofa tu noa i lunga. O mea tātou te atu male ai. Mea tātou te popole ai. O le taimi e le lamba ai le whasoa. Amen. Te le mai o whaalawelame. Aua ane i whaawewea sia leanga o le te lopo toko mai. Me tātou te anu lofa i ainga o tātou teito lua. Ia o tātou teito lua foi o tātou ai. Amen. E whaafitai ua masani i tātou. Alleluia. E wha moe mea umai le nganga le atua. E fe soa ni mai i a te tanto. Alleluia. O le main point lona tua, o le manatu lona tolu. E te maua le whai upu le spuru. Le ase tā ua o le alofa tu noa o Keriso le apostol. Te le tā ua, te le au ngā. Aleluia. Pa mai o mea o te vai ai. O le vaenga leo le alofa tu noa. Pa mai leo Paulo. O se tau tinonga ola po i lea. O mea o te vai ai. Ai whatupu ina ai lo fia. O mea tātou te atu vale ai. Te le lava le whasoa. Te le lava le seleni. Te wale ai se le whalawa. O mea vai. E wha mai le apostolo. O le iai o le alofa tu noa i lunga ia i tātou ma ia mea vai. E wha tupu ina ai lona fia ma lona on. Alleluia.
Vaenga lona lua. O le ale whaaleanga mai. Hallelujah. Ifo I teime whaaleanga mai ai isi uso isi. Ia te oe ma. Ulahelele ia le ta sanga mai. La fo I ta te fia ai. Wa whaamanuia mai fo I le atua I o ao mo tātou nima. Whaamanuia mai le atua I tau mawhai ngā tātou whanau. Le alau tau mawhai ngā sa whai wa whaamanuia mai. Ala e wha ame tala ma whai tala ma whaaleanga mai. Amen. E wha mai la le apostolo. O te le tali masui tau masui iai pe whai sau tala. Ai o mea ia. O mea o mea mai e ia e o mai. Ai wha mai e whatupuina ai lona fia. Whatupuina ai lona ori. Ai sea. Leanga o le iai le alofa tu noa I lunga I a te ia. O loo iai le mana o ke riso e whai ma whatupunga. O le fia ma le ori I a te ia. Hallelujah. O le vaenga lona tonu. O le malaia. Wa o ale malaia ia yoko. Lona tamau ainga limita ai lona tonua. Hallelujah. Tele la fobi. Tele la fukamela. Tele la fumamoe. Oia o le tamau ainga. Oia o le milionea. Leise mea popole ai. Ma ai le tofo lenga tofo ai ave ese oma. Ai le ai ma se ngangana. Le ai ama se manatu pa. Ita po se toa ta mai I le atua ma pai upu I le atua. Hallelujah. Ta mai o mea na foa mai e yoba. Toi ave ese ina foa I yoba. Ia wha manuina le sua fo yoba. Hallelujah. O mea vai e pa mai le apostolo. O mea o te maa losi ai, ma wha ato ina ai, lo wha tua, ma lo tali tonunga I lo watua. Amen. Na pena foi lau sa linga I whiau mga nuenga, ma fuai o na tua o tātou ainga, e ala usu ma ala sa ili, ia walama whamanianga ale atua I tonu o tātou ainga. Amen. Ai e mātala ma tātou mātala. Eli te me tofo mai ai I tāua. Pe sa o le tā alolofa nei o tātou ainga mo tātou whana. Ai sili ai lo tātou alofa I le atua. Ia e tusa malana foa I lea taimi ma lea taimi. O lana whaasoa I le ola ma le malosi. Ai maise lana wha malolonga I a te tātou. Oi te me tofo mai ai pe tātou noa ona. Mai le whaafitai. Mai whamalo le pele se furu. Ai na tofo pe iloa toi whaafo. Pe iloa o na toi oi whaafo I le whaafitai I Yesu Keriso. Ai anua ngare tanga te totas. A whea si toa iwa. Te iloi whapena e tupu fo I a tātou istei. Ai o se toi whawhamua ma se toi whamanatu. Amen. Toi lilu ngai le tō wha ma le whakautang. Amen. Wa whamalolo oe ele atua whamalolo fo ia. Ia o loa no whaafitai I a te ia. Ai sea, o lo ia ile alofa tu noa lunga I mea tātou te mai e. Lona wha o le hanga tele mai longa winga ua matua pa le tō nunga ale o mai o mea papene. Hallelujah. O le vaenga lona lima, o le atu bale. Le te opa mai Yesu, aua le atu bale o tau. Lo tala noa I lona au so. Yo tau whaatua I le atua. Yo tau whaatua mai fo I ata. I te me tofo ai lo atu bale pe telu. Ai awane I ngalo. O le whaatua, o lo tali tonu lea. O lo soifua le atua. Hallelujah. Ele fed mai o mea vai o le whaaleanga mai o le māleia e o mai o le alanga tele mai ma le whaatu bale eina
mai e whaatupu o mea mai ia. Mai e mai le apostolo e whaatupu tele ina ai lo fia. Mai leo upo lana tau tinonga. Awa pe a o vai ona o malosi ai lea. Ona o lea lofa tu no keriso. Ma le mana o keriso o lo o ilunga i atea. Aleluia. Ia sa mo o le tatou o le kalame lea o le manai o le manama o ngā nuenga. Aleluia. I le nei a fiafi. Ia i le aso lo na lua o le masina o a perila. Ia o le nei masina foi. Whamana tamina i le lalulangi, le kālena o le nei lalulangi. Ia e whamanatu ai le aso mariu. Le aso na tāpena ina ai le whaolotanga mo oe moa. O lona lea whina ngalo o le atua. Aua nei whano le tangata whātua tua ma talitonu ia te ia. Aia tātou maua uma leola e whamamau. O lona alofa tū noa lea na tāpena ina ai. Le osi ngā whengainga le tangata ma le atua. O ia ana sau e osi le whengainga. O lo tātou iai le vai tau le nei o le alofa tū noa ke riso. Amen. Wa uma le teime o le tū la fono. Ulu fale mai i le whengainga fau. Mai ai le amatanga le whengainga fau. Se o mai le teime le nei. O lo ngā lue ale nganga pa ia e so soani. E whātū mawina le alofa tū noa i lunga i a te i tātou. Tātou whamasani ma ke riso. Amen. Tātou te mau ai le malosi. Tātou te mau ai le lotu tele. E whātū tele ina ai lo fia ma le oli. Ona o le mana ma le alofa tū noa ke riso. E i a te i tātou. E tofo ina o e tofo ina i tātou. E whamai a kopo a muia le whao so ina a wa a umona tofo ina e maua e ia leola e whamama. O le alofa tū noa i lunga o le atu man. O mea mai e whamai e whatupu te le ina ai lona malos ona o le alofa tū noa ke riso. E whai lea ma soani mo oe mo au i le nei e fia. Ia, sa moa o le tātou Manai la o le manama o ngā nuenga i le nei e fia. Matuai le nganga whaafitai. Amen. Iuso matua whaafine. Ia, o e fo e masani wo ma e masani o mafuta mai lunga o le tātou porkalame. Ia, o le maua se teime e tālia tuai lau komeni. Ia, talitonu o nai taliatu le tātou CEO. Amen. Ia e whaafeiloa i fo ilo nau mai. Ia e tusa mare tātou por kalame. Aleluia. Ia whaatalofa atu foi. Leo sa ia fitu fau maiava. Ionga ia maiava. Ia malole so i fua malole langi ma. Ia o tātou wheiloa i fo ilungo o nganu o peago le ea. Ai mai se fo ile lau tele. Ia male lasi o le aingo ke riso. Ia ni ia ile tuato e whaaftai atu e tātou sponsors. Ia whaaftai atu foi le CEO o le ia manoa mātango fie. Ia o lo au na tuai le au nanga. Ia ale soa tau mo ke riso mai Wellingtone. Ia ile whaamanu malunga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame o le Manai o le Manava o ngā nuenga. Ile nei ia fia. Mātou whaaftai tele a nganga pa ia i lau upu. Ia toi nā atua ia te oe ngalue ane, ngalue ifo, fina ngalo maloto o lau whanau. E whamalo sia, ma toi whangu, ma toi timata ai la mātou penga. Au alo mātou wola tautua, mātou wola au auna. To mātou wola whatari. O oe malo ke riso lata mai. Whamangalo lo mātali. Ai e whamnuia so mātou atono. Mā walunga sobi inga tama. Ona o Yesu. Amene. Ia, whaftai atu i lana waune apureta. Ia, mole insinia ina o le tātou whaasoa. Ia, por tātou por kalame. Ile nei ia fiafi. Ia, whaipoi wale tau tamali i se upu po se ngangana. Ia, ole ngangana ale au unanga. Auane i o tātou whano.
ai a tātou maua uma le ola e whaamamau. Amen. Ia mai a te nei mai Wellingtone, ia e to tātou whāsoifu atu, sa moa manuia le nei a whiapi, ia to ki mai lau la au i le tauranga whiafi, ia mai se fo ini se o au auna, i le au auna fo i a whiu mai sa moa, ia mai se fo i le lao, ai e le tuku, ia ana nei. Ia mai a te nei, ia to whāsoifua, manuia le nei a whiafi whāwhitai. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.